Mae Cyngor Dinas Casnewydd yng Nghadarnle Diwydiannol De Cymru wedi ymuno â'r cwmni cydweithredol nifer elw EGNI i fod yn rhan o brosiect EGNI i osod solar ar doion ledled Cymru. Mae Casnewydd ac EGNI wedi gosod solar ar ysgolion dros y ddinas yn barod, ac maen nhw wrthi'n creu rhywbeth arbennig iawn ar do FELODROM CENEDLAETHOL GERAINT a redyr gan Gasnewydd fyw. Hwn yw'r gosodiad solar ar doion mwyaf yng Nghymru, ac yn pweru canolfan beicio Cymru a philydrau'r haul, yn lleihau allyriadau carbon Casnewydd o 100 o dinelli bob blwyddyn. Yn 2019, rhoddodd y Cenhedloedd Unedig rybudd i'r byd bod gan y ddynol ryw lain y 10 mlynedd i gael rheolaeth ar newid hinsawdd. Mae aelodau EGNI Co-op yn gwneud gwahaniaeth, ond mae llawer mwy i'w wneud. Os hoffech chi fod yn rhan o hyn, ewch i www.egni.coop neu tapiwch y linc.